Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóbe házir házir beca beci dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor loi házir ói aiggi. Házir Gázar mazé Hamas hátiyar félai dibar hotá solilé yó, ehón Gázar mazé hamla fúlattú bari giyé dehá zar. Te házir Gázar bútore ar ehón Iran loi ziín taalluk goródde asé, ar Middle East or mazé ehón ziín mamela ókkol solodde asé, halot muníkka aró hóraf óiye dehá zar. Toi ín babote ehón ziín elakar mazé ziín seriously mamela ókkol solodde asé, ín babote onoráre hoiyúm. Te házir foila cúruttu onoráre Israelor torfóttu Gázar mazé hámla gorónor duara ancto zon foijjonto manúic mara giyé, engori riportor mazé lok fagí. Ancto zon foijjonto manúic Gázar mazé Israele hámla gorónor duara, air strike gorónor duara ancto zon foijjonto manúic mara giyé, engori riportor mazé lok fagí. Te sirif ekku hámlat ancto zon mara giyé de, ílla alok alok zagar mazé aró hámla ókkol goijjé, ziínor zoriya aró manúic ókkol mara giyé Gázar mazé alok alok zagar mazé. Te házir endilla hámla gorár mazé uggúa Hamasor commander onorá burá mikká dehá zar de, zibá dekór ibá. Uggúa Hamasor commander ibár bou só, ibá só, Israelor hámlar duara Gázar mazé mara giyé, engori riportor mazé lok fagí. Te endilla Israele beca beci hámla goijjé dehá zar giyé de din ibár mazé, raite de dinor mazé beca beci hámla goijjé Gázar uore, ziínor duara Gázar mazé beca beci manúic ókkol mara giyé. Ar Hamasor commander zibá onorá dekór burá gorí ibá ar ibár bou só mara giyé, engori riportor mazé lok fagí. Te házir Gázar mazé serious mamela solat asé de asé. Te házir onoráre Iran loi taallukat gorí ze hóbor asé, índor hoiyúm, yar agottú onoráre West Bank or mazé de ar Lebanon or mazé halot ín solodde asé, ínor babote hoiyúm. Te házir West Bank or mazé settler ókkole endilla zulum goitté goitté alok alok dhoilla gorí zulum ókkol gorér. Ér bútore házir ziín Folostini manúic ókkolor endilla ki ókkol asé, goru, sóol ziín faille de asé, házir sóol ógore faille de asé, ín loi zargói onorá uggúa video soó. Uggúa Yuhudir endilla fua aiyóre endilla Folostini manúic ókkol endilla ziín sóol ókkol ki goijjé de asé, faille de asé, ínoré loi zargói. Ar ínor mazé aiyóre manúic ókkole disturb ókkol gorér. Onorá ze video dekór, ín óilde Folostini Yuhudi ókkol, settler ókkolor gura gura fuain ókkol ziín asé, ínor dua Folostini manúic ókkolor ziín sis ókkol asé, ínor uore attack ókkol gorér, ar ín gór duar báñgi felar. Ar ítara ziín sóol ógera ókkol asé, sis ókkol asé, ínoré dhiyañi dhiyañi loi zargói. Onorá zendilla niki video dekór, aijja video ibá uggúa endilla no, endilla lagatar hárek din endilla beca beci gorát asé, West Bank elakar mazé zulum ókkol endilla gorát asé, endilla Israelor Yuhudi ókkol, settler ókkol zai zaiyóre. Te hás goríyore endilla Israele Gaza, Central Gaza, Northern Gaza mazé yó beca beci dhoóñr dhoóñr hámla goijjé, engori riportor mazé lok fagí. Te ín óilde Gaza ar West Bank mazé zulum ín solar ínor babote. Te hás gorí Lebanonor babote ki hoitó sailé, hás gorí Lebanonor uggúa endilla parliament member or torfóttun, Israele ziín endilla Lebanonor mazé ki ókkol gorédde asé, endilla gór duar ókkol báñgedde asé, mane Lebanonor mazé ziín hótara ókkol gorédde asé, ín óilde ín bekkín war crime gorér, engori uggúa MP torfóttu házir war crime gorédde, ín te egazá bekkún zane, toi hoilé yó hoiyé hísafe onorár muúntu hoiyé de. Te házir UN or torfóttu beca beci sinta zahér goijjé, kiyólla en hoilé UN or torfóttu ziín Lebanon elakar mazé ziín gór duar ókkol báñgi felar, musolmanor gór duar ókkol endilla Israele góliyóre ziín gór duar ókkol báñgi felar, ínor babote, Lebanonor ínor babote ziín UN or torfóttu beca beci deeply ki goijjé, concern goijjé, hoiyé riportor mazé lok fagí. Hás goríyore Lebanonor mazé ehón gór duar ókkol báñga, kobza gorá, endilla Lebanonottu barái felar de tolla buli UN or torfóttu ínor babote hotá hoiyé de endilla lok fagí. Te házir Lebanonor elakare onorá hoilla gorí toba goré sóiyi, onorá ekkán sóbi só. Age hondilla accíl, ehón Israelor hámlar duara hondilla, onorá sailé ótto, onorá sóiyi eddákottún endilla age gas gusóla loi gór bari loi hoilla cúndoijja accíl, onorá yar bade eddákottú ekkán ziyán dehá zar. Yáni honó thaimor mazé Israelor hámlar duara gas gusóla óite gór duar óite báñgi bilkúl toba gorí felai de endilla dehá zar. Te Israele hondilla gorí Gazar dhikká gorí Lebanonore yó toba gorí felai de endilla onorá só, gas kuare elaka guñra fara guñrare toba gorí felai de endilla dehá zar. Te hás goríyore Lebanonot ar West Bankot endilla Gazar mazé marat asé, pablik ókkolor uore hámla gorát asé, endilla kobza gorát asé, ín óilde Israele elakar mazé ziín mamela ókkol gorédde asé, ei ínor babote onorá ziín asé ín hoiyé de. Te hás goríyore ar endilla Iran loi ziín taallukot gorédde hóbor ókkol asé, onoráre aññí ínor babote hoiyúm. Te hás gorí foila cúruttún hóbor hoiyúm de, ér bútore onoráre foila cúruttún aññí onoráre Erakor mazé ziín guruf ókkol asé, íine yó Iranor saportor mazé aiyóre alok alok zagar mazé hámla ókkol gorér endilla. Ériyar bútore endilla Jordan ar Siriya. Jordan edde Siriyar torfóttu hás gorí Jordan edde Siriyar torfóttu endilla domki diyé. Endilla Erakor mazé mane hámla goríbo hoiyóre. Mane Erakor mazé ziín guruf ókkol asé, íine zodi añárar uore hámla goré dile, Jordanor uore hámla goré de, Siriyaye hoódde, añára Siriyar uore zodi guruf íine hámla goré dile, Erakor mazé ziín guruf ókkol asé, Irane saport goré de guruf ókkol asé, íine zodi hámla goré dile, añára yó ínor uore hámla goijjum, Erakor uore hámla goijjum, en hoiyóre, eilla Jordanor torfóttun hás gorí riport yíanor mazé Jordane diyé de yían dahá zar, arekkán riport aññí lok fai, yían eçé añáttu loi de kiyal nai de, yíanor mazé Siriyaye domki diyé de, eilla lok fa giyé, hás goríyoré ziín guruf ókkol asé ínore. Guruf ínore diyé mani óde giyaré Erakore diyé fán uwá domki. Te hás goríyoré endilla Israelor torfóttu Lebnanor babot arekkán riport aiccé de, Israelor torfóttu hoóde Lebnanor mazé añárar hámla duara endilla kessú eilla Hizbullah gurufor membor ókkol mara giyé engorí riportor mazé hoiyé. Mani Hizbullah gurufor eilla membor ókkol endilla añárar hámlar duara Lebnanor mazé mara giyé engorí. Te Gazar mazé hámla goillé Hizbullah, eilla Hamas mara giyé, buzí, pablik manúic mara zailé tará Hamasor tuli de, ar endilla Lebnanor mazé hámla goillé Hizbullah gurufor tuli de, endilla West Bankor mazé ziín zulum gorát asé, ín tuli dibolla kessú no fadde tálla bóliyore, ínore Yuhudi lagai diyé, militari hámla no goré, Yuhudi ókkole hámla goré de, dahá zar West Bankor elakar mazé. Te hás goríyoré ar eilla Iran loiyóre onora hoilam de háilar hóboror mazé Amerikaye taalluk eilla mocora gorér Iranor uore beca beci dhoóñr hámla goríbolla, engorí aññí onora háilar hóboror mazé zibá hoiyí, íbar babote eilla onora sóo Donald Trumpor torfóttu ki hoiyé, Donald Trumpor torfóttu hoódde añára zibá hámla goríbolla bóli mani hoilam de asé íbaré añára cancel gorí félaiyi, Iranor uore zibá dhoóñr hámla goríbolla bóli añára eilla ki goijjílam de asé, ejazot dilam de asé, redi ói gilam boi de asé, íba aññí cancel gorí félaiyi, Iranor uore hámla no goríbolla bóli hoiyí. Te kiyólla hoiyé de Iranor uore hámla no goríbolla bóli Donald Trumpe kiyólla hoiyé de hoiyóre ziyán hotá muúntu aiccé. Yíanor mazé Donald Trumpor torfóttu hoódde endilla hás goríyoré Amerikar torfóttu hoódde Arob dec ókkole hás goríyoré kessú Arob dec ókkol asé, miliyóre ar eilla hás goríyoré bútore Saudi Arob asé. Te mana goijjé de yíanolla bóli eilla Iranor uore hámla no goríbolla bóli hoiyé de yíanolla bóliyoré eilla Donald Trumpe hámla no goré de Iranor uore en hoiyóre riport mutabek lok fa zar. Mani Saudi Arobe ar eilla Arob dec ókkole Iranor uore mani hámla no goríbolla mana goijjé de, kiyólla mana goijjé de? Ar zehón Saudi Arobottu de Arob dec ókkolottu sinta lage de no Iranor uore hámla ódde yíanor mazé. Iranor uore hámla óile motto Irane ze juafor mazé Arob dec ókkolor uore hámla gorér, íinor zoriya Arob dec ókkolottu beca beci luksan óibo de yíanolla bóliyoré Arob dec ókkole mana goijjé de. Donald Trumpore yíanolla bóli hámla no goré en hoiyóre hoiyé. Hás gorí ekkán buzá zale sirif yían no. E hámla iínor duara Amerikar beca beci luksan ókkol ódde onora hoi faro, étolla bóliyoré iín Amerikaye ki gorér de. Endilla hámla goríbo hoi domki diyóre Iranore norom goríbolla bóli sar, Iran zodi, endilla Iran norom no ódde óile, étunor mazé amottu ki hoó, ítara añára mani fálane fálane mana goijjé de tálla bóli hámla no gorí de en hoiyóre endilla Donald endilla goríyoré mani Amerikaye gúrai de duwa. Te hás goríyoré arekkán riport óilde endilla Saudi Arobore Iranor torfóttu domki diyé hoiyóre eilla riportor mazé lok fa giyé. Saudi Arobe ziín eilla sáñt ókkol de Israel ar Amerika loi miliyóre hóti goríbar hélaf hás ókkol goríbo, Iran hélaf hás ókkol goríbo, hóti goríbar eilla domki diyé de dahá giyé. Ar hás goríyoré endilla Iranor foreign minister torfóttu hoódde hás goríyoré Iranor foreign minister loiyóre eilla Pakistan de ar eilla Turki eilla foreign minister Pakistanor eilla minister ókkol hotá hoiyé. Hotá hoóar mazé ítarar torfóttu Iranore mani domki diyé Amerikaye dhoóñr hámla gorí fare en hoiyóre zetór mazé hoiyé, étunor mazé Iranor ze foreign minister asé íbar torfóttu hoódde ze honó Iranor uore mani ki goré de óile hámla goré de óile Amerikaye añára iínor juab dibolla bóli añára toiyar así bilkul en hoiyóre Iranor ze foreign minister Abbas Araghchi asé íbar torfóttu hoiyé. Mani ítara hoódde mani Iran tuáñra, Amerikaye hámla gorí fare en hoiyóre domki diyé, kol goríyoré direct Iran loi honó Amerika loi direct hotá no solér. Te Amerikaye Arob dec ókkolore hoiyé, Arob dec ókkole eilla Iranore hoiyé. Te endilla Iranore hoiyé motto Iranor torfóttu hoódde añára iín no dhorai, añára endilla juab dibolla bóli fura toiyar así en hoiyóre Iranor ze foreign minister asé íbar torfóttu hoiyé. Te hás gorí mamala muúntu beca beci dhoóñr serious mamala óit fare. Kiyólla mamala beca beci muúntu beca beci serious mamala óit fare kiyólla en hoilé Amerikaye ziín Middle East or mazé Amerikar manúic ókkol asé, mani Arob eilla Amerikar citizen loiyé de eilla Amerikar citizenship ola manúic ókkol, Amerika decótta manúic ókkol Middle East or mazé hás gorí Arob dec ókkolor mazé alok alok zagar mazé Arob dec ókkolor manúic ókkol asé, Amerikar manúic ókkol asé, iínoré mani ítarar hoódde hoilé zoldi tu zoldi endilla zoldi tu zoldi tu neeli zaibolla bóliyoré Arob decóttun eilla neeli baár mikká zaibolla bóli hoór. Étebare yían loi ekkán ziníc buzá zar de yían óilde eilla muúntu kessú óit fare. Yían buzá zar hás gorí kiyólla en hoilé Amerikaye, Amerikar decótta zun asé bekkúnore de Middle East ottún eilla neeli zaibolla bóli hoódde óile, zeilla fare eilla safe zaga zaibolla hoódde óile, buzá zadde óite fare Amerikaye gúrai diyóre hámla cancel goijjé, ar enten hoiyóre óite fare Amerikaye dhoóñr hámla Iranor uore gorí fare. Yían buzá zar, noóile Amerikattún endilla asim bisim mazé Amerikar ziín decótta ókkol asé, eilla iínoré Middle East ottún córi zaibolla, safe zaga mazé tákibolla bóli hoó no foitto. Ekkán añára buzá buzá añára ótfar. Yían óilde hóbor yían beca beci, beci dhoóñr hóbor yían óilde eilla agagura yían hóbor beca beci dhoóñr óiye. Amerika ek dhákottu hoódde Donald Trump ottu añára hámla cancel goijjí, ar dhákottu ziín Arob decór, Iranor atafacor dec ókkol asé, iínor dháke ziín Amerikar decótta ókkol asé, inoré illa high alert gorí diyé, ar ítararé safe zaga zaibolla hoiyé, ar faille Arob dec ókkolottu, hás gorí Middle East ottu neli zaibolla buli hoiyé de, yián loi ekkán buzá zade mamala beca beci serious óibo de yián dahá zar. Te hás gorí ore endilla Arob dec ókkolottu hár ekkán zagat mazé ódde sáñt táke wa. Endilla Arob dec ókkole fottí ekkán sisor mazé endilla sáñt de dahá zar. Ei hísabe beca beci giya lok fagiyé. Te hás gorí ore report mutabek ziba Amerika hamla cancel goijjé, ammá beci Saudi Arobor request or zoriya endilla cancel goijjé, engori report ammá lok fagiyé, mani ziba Iran hamla goríbolla plan goijjé de asé, Amerika ottu beca beci mozbutir sáte hamla goríbolla buli. Ei plan ibare cancel goijjé de, Saudi Arobe hoiyé de yián buli cancel goijjé de, en hoiyóre ódde report or mazé lok fa zar. Te hás gorí ore eilla Middle East or mazé mamala beca beci serious ói zargói. Agottú are ete saile thánda óibo hom hom lage, abar gorom ói zagói. Kiyólla hoilé Israele bilkul zongore bon goríbolla no sar. Ei kiyólla hoilé ar muúntu illa Israelor mazé Prime Minister illa búra óibar time aiyér. Tolla buli Netanyahu ziba asé, Hamase hátiyar félai dibo, félai dibolla razi ói zaigói baade aicá foijjonto ehón Gazar hamla are dhoóñr dhoóñr gorí diyé dahá zar. Ín óile buzá zadde Hamase hátiyar félai dito sádde, hátiyar félai no diyóre hátiyar dóribolla buli mojbur goré fán óiye Hamasore. Kiyólla hoilé Israelottu bon gorá foittó, kintu Israel bon no goré de yián olla buli. Te tolla buzá zadde Israele endilla aró noiya bolke zong sádde. Amerikaye zongottu neli zaibolla buli sar, kintu Israele aró noiya noiya zong ókkol sar. Kiyólla hoilé zeto zong solibo eto Israelor faida óibo de. Amerikar luksan óibo, Arob dec ókkolor luksan óibo, endilla Arob dec ókkolor musolman zun asé, ítarar luksan óibo. Te Israelor faida ki óibo hoilé Israele kobza barai faribo, Amerikar uore Iran loi zongor lagai di faribo. Te endilla bekkún Israelor faida, Yahudi ókkolor faida. Kintu musolmanor dec ókkol zin asé, inor kobza gorí félai, endilla manúic ókkol mara zaile musolman ókkol mara zar elakar mazé. Zinor zoriya buzá zadde Israelor faidalla buli Israel zong ibar barar, kintu Amerika neilto saileyó Amerikare ehón Israel thaniyóre neilto no de, hon ekkán endilla homi aile mottor yián amma Israele abar hamla gorí de, ziyánor zoriya mamala abar serious óibo. Te hás gorí Middle East or mazé endilla halot ókkol soler. Te hás gorí video mazé eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goríba, channel subscribe gorí ar bec kom óile comment mazé hoi zaiba. Assalamu alaikum.